Hello! Good evening kadatayamin kakabsat, nadanunan man ti topic review tayo ni ang rabii ti Lones. Ken ang movement nga excited din dagitay kakabsat tayo nga kankanan tayo makadkadwa dagit kada ti topic review tayo iti every Monday and I know dapat dagitay na-invite tayo ngem sakbay man ti amin ti sakbay tayo rugyanan ti nga topic review intay man pa'y agkararag, babaen ti pinangidalan, kada tayo ni Sis Marjorie. Good evening kakabsat, intay nga rod agkararag ket agdumog tayo. Dumawat tayo ti panarabay ti Apo. Amami nga managayat, Diyos mi nga man nakabalin, agyamang kami unay Apo, itatang gundaway, nga adtoy manan Apo Diyos, nga in kami sursuro, kadagiti sasaom Apo, ket adupay digiti maamuan mi, dawaten mi nga rod Lord, nga kadeti nga kanito, ket sika iti mangidalan kada kami Apo, babaen iti nasantuan niya Espiritu. Ket isu payon iti mangilukat Apo Dios kadagiti matmatami ken panpanunot mi dagiti puso mi kadagupan mi amin nga agdengdengeg ken nakatune in itatang nga gundaway. Sika nga rod Apo iti mangbendisyon kadagiti nga discussion mi ket we pray also nga stable amin dagiti internet connections mi Apo Dios. And dawat mi pay Apo nga ikan na kami iti nadyosan niya sirib tapnon ti kasta ket dagiti laeng saong agapukeng ka iti maisawang dagiti bibig mi. Agyamang kami Apo itatang gundaway ket sikalaeng Apo iti mapadayawan. Agyamang kami unay iti panarabay mo Lord Jesus. We commit to you the rest of this time together in Jesus name. Amen. Amen. Okay, thank you Sis Marjorie. Okay, so tatang rabi at dalagiti intay pagsasaritaan nga maadaw iti libro iti Hebreo chapter 10 mangrugi iti verse 19 ken aging gati 20. Okay, so ti topic tayo tatang rabi kakabsat ket netoy konana confidence through the blood of Jesus. When ti Lucano talged babaen iti dara ni Heso Kristo. Ket basaek na ti bersikulo tayo tatang rabi kunana isut gapuna kakabsat nga waya-waya tayo asumrek na si tured iti kasantuan adiso gapu iti dara ni Jesus. Inlukat na kada tayo iti baro ken nabiyag adalan lumasat iti kurtina kahit nasawen ti bagina met laeng. Natiket na daw iti Hebreo 10 verse 19 to 20 ket adda dagiti tallo nga intay pagsaritan tatang rabi ngayon sakbay tumunan neto kunana neto we are forgiven through Christ's blood. Okay, so dito ti maysa kunana toy napakawan tayon babae ni ti dara ni Heso Kristo. Ket nagbalin tayo aron ken nadalos iti sangwanan ni ti Apo. Ket agtutulod tayo karon nga agbiag nga nadalos iti sangwanan iti Dios iti inaldaw aldaw. Ken ti may kadua nga topic tayo tatang rabi kunat netay kunana nga we have confidence to approach God through Christ's blood. Okay, naaddan tayo iti talged nga umasideg ken Kristo gapu iti dara na. Iti talged nga wasideg iti Dios ket saan nga dagiti bambanag nga adda kada tayo wenno naaramidan tayo no di ket di iti metlaing ni Hesus Kristo nga nangisalakan kada tayo. Ken ti may katlo nga topic tayo ngintay to pagdiskussan iti kuna tayo nga we have the right relationship with God through Christ. When adda ti pudno relasyon tayo iti Apo gapu iti pudno nga pamati tayo ken Hesus Kristo. Ket tatang rabi nagasat tayo ta makadkadwa tayo manen dagiti kakabsat tayo nga ni Mr. and Mrs. J. Dumalneg. Okay, so inak iyam amuida and sunto pa event ti pinangkablaw damet ten kadagiti
in-invite na tatang rabi, and of course my better half. Okay, so that makadkadwa ti tatta nga rabi. Okay, so umunaman manayaban ni Brad Aldwin tay so ti kumablaaw kadagitay in-invite na meten tatang rabi. Sige, Ben, gagayem, awisan kay manen nga may makidanggay wano makipagpartisipar iti daytoy nga lifeline topic review ket ket kuman nga kablaawan dagiti contacts me ditoy dumalned ijay dagiti batch me dagiti contacts ijay lanaw itultuloy tayong agbuya gagayem ken kakabsat tapnon makasursuro tayo iti may papan iti pudno nga biyag tayo ken Kristo. Sige, sir. God bless. Thank you, Brad Aldwin. So, Sis Marjorie, kablawang meten nagitay na-invite kita tatang rabi. Good evening aming kada kayo kakabsat. Maragsakan nakman ang makakita kadigitay daddo mga in-invite mi nga agbuyboya itatta. Shout out ko lang ading Leyaan kani Amalin sapay ta buyaan nyo aging ganang nga malpas kan kastamot pay digiti daddo mga friends mi kan kakabagyan niya sinandan mi deti link. Please do watch and enjoy lang kakabsat. God bless. Thank you, Sis Marge. Ket tatang inamat iyam amon etay kapuso ti kapisi ti puso ni Sis Annilyn. May tayo kompleto, Annilyn. Good evening, gagayam ken kakabsat. Nakapinpintas iti topic tayo iti last week ni Martha ken ni Mary. So dagiti padak nga nanang nga very busy itata nga agisagsagana iti pangrabii para iti pamilya. Tumugaw kayo paylaeng ta dumngeg tayo. Let us be like Mary nga urayno adu dagiti pakakumikuman na ket pinili na iti nagtugaw iti sakaanan ni Apo Jesucristo tapno iti kasta ket mangagan na ti pinaka-importante tati sasao ti Apo daytoy ket haan nga mapukaw para iti agnanayon. So continue nga agdengeg kadagiti nanang, dagiti couples, tatang, dagiti estudyante. God bless you. Gagayam ken kakabsat. Okay, so dagiti makatkadwa tayo kakabsat at tatlong panelist tayo ni Sis Annie, ni Brad Aldwin ken ni Sis Marjorie. Okay, so that mangilaw-lawag kadagiti topic tayo tatang rabi, and I know sit down and relax and allow the Holy Spirit to speak to you. Okay, so alamen dati ko daw met nga kumablaaw kadagiti in-invite ko nga Cobraan diti MSU. Okay, so good evening to everyone. Okay, so tatangarot ka absat niti muna punto tayo. Nati kunan ang we are forgiven through Christ's blood. Okay, so napakawan tayo babayan niti daran ni Apo Jesucristo. Okay, balin tayo nga baro ken nadalos iti sangwanan iti agtultuloy tayo nga rod nga agbyag nga nadalos iti sangwanan iti inaldawal. Okay, so may I now request muna panelist tata ni Brad Aldwin nga iso ti mangibinsa-binsa no anamot ti kapanunutan na tapno mas maponig pa natin pa nakaawat tayo kadetoy. Okay, Brad Aldwin? Wen, gagayam ken kakabsat, naimbang nga rabi tayo. Ket nagpinta sa ito nga umuna nga punto tayo nga kasapulan nga maamuan tayo amin nga imawat ken ni Apo Jesus sa Diyos ken mangisalakan. Tangamin kasapulan tayo maamuan nga datayo ket nan anayen nga napakawan amin nga basbas tayo. Ket iti panagbiag tayon kasapulan nga nadalos ket nagbalin tayon nga nadalos iti imatang ti Dios ket
naka pinpintas launay nga iti biag tayon akas maysa nga anak ti Dios saan tayon nga bibiyag iti basol. Kahit nasawan nga itinaldaw-aldaw nga panagbiag kasapulan nga nadalos tayo iti imatang ti Dios kastamet iti husto iti panagbiag tayo iti imatang iti sabsabali. Dati nga iti maysa nga failan iti dati nga iti maysa nga pakafailan hello. So, yun. Ada nga yung feedback, sorry. Adalata. Sige, ituloy ko kagayam kinakabsat. Nagbalay kita yon iti sorry. Nagbalay kita yon iti basol. Isu nga iti panagbiag tayo akas tultuloy iti biag ni Kristo masapol iti talaga nga DJ inaldaw-aldaw nga panagbalin tayo nga worthy iti imatang ti Dios. Isu nga iti biag ko itatan iyari ko iti biag ko ket talaga ti basol nga tultuloy nga mangigaw gawit nga itinalikudakon ket kasjay iti maysa nga ti resulta iti addaan iti biag ken ni Kristo. Nawaya-wayaanen manipud iti basol ket saanen nga DJ basol nga manglapad iti panagro na ket diti agsubli-subli. Kailangan talaga nga maikat dagiti nga basbasol tapnon agtultuloy nga makapag duras iti relasyon ken ni Apo Dios. Kailang sir. Thank you, Brad Aldwin. So, nalawag na dyan pinangibaga ni Brad Aldwin na ya. Hantay nga sublianan dagiti basol tayo. Nawaya-wayaan tayo. Okay, so tinggan tayo mamut no anapay ti may nayon ni Sis Annie. Kadatay imbaga ni Brad Aldwin. Sis Annie. Good evening once again, kakabsat. Ti may nga mapanpanunod ko dito ket DJ masubsubyanak DJ dati nga kababalin wano dati kapanpanunutan iti maysa nga namati idi sakbay pay nga namaammo na ni Jesus Christ. So iti tao ket ti nature tay nga talaga ket detay ti confidence tayo wano taligid tayo ket aggapo nga talaga iti bagi tayo deti ko na tayo nga rod nga human effort wano self effort iso nga ti pinag panakaawat ko daytoy kakabsat ket no daduma nga talaga ket kasalang nagrigat tayo nga awaten nga babaen iti pannakatay ni Apo Hesukristo ket talaga nga nanintinsanen nga napakawan dagiti basbasol tayo ket deti ti nakapinpintas nga kinapudno gaputa the moment that we believe in Jesus Christ dijay panagsakripisyo na ijay cross ket agkaanayan tapno iti kasta totally mangintinsanen nga maawan dagiti basbasol tayo haan nga because of dagiti banbanag nga mararanidan tayo kasi talaga nga very frustrating daduma nga talaga met ket amo tayo that being
children of God, ti dapat biyag tayo nga talagan ket haan tayon kuman nga agdibiyag iti kinarugit wenno dagiti basol nga mararamidan tayo before ngem iti most of the time gagayem ken kakabsat talaga nga from time to time adati proseso nga talaga nga pagdaanan tayo nadaduma medyo adadagitay banag nga maaramid tayo pay laeng ngem ti ibagbaga ni Apo ditoy nga the moment nga pinakawan na dagiti basbasol tayo when he died at the cross day tiket namin pinsan so adda iti may nga verse nga kayat ko nga i-share kada kayo nga malagip ko dito may nga topic iti assurance of salvation. Di ko na iti Jeremiah 31 verse 34 ibasa klaan ko na ditoy for I will forgive their wickedness and will remember their sins no more. So dayti ko maiti confidence sayo kakabsat nga numan adadagitay pinagbaaw no daduma iti rikna tayong agtulnog ken ni Apo daduma dagitay banag met nga maka nanagay na dadagitay paka-failan tayo dagiti basbasol nga mararamid tayo but if we repent agbabawi tayo nga talaga and we say sorry to the Lord every morning is a new beginning kakabsat tapno mabalbaliwan tayo dagitoy ngem kayat ko lang met nga i-share nga hanamot kay na nga sa uwan haga po nga napakawanan ni Apo Hesukristo dagiti basbasol tayo ket baka ti pinagkapanunutan ti daduma ket ay napakawan met gaya man so okay lang haan met nga kasli kakabsat tati number 1 nga mangpirdi iti relationship tayo ken ni Apo Hesukristo ket iti basol wenno iti sin so every time nga adadagiti banag nga maaramid tayo ket bumaaw deti ti relasyon tayo ken ni Apo deti confidence tayo nga umasidagken ko anak ket deti nga talaga iti mangpirdi so deti met ti bantayan tayo deti dapat iti mangi duron kada tayo mangi agpursige tayo nga talaga nga i-overcome dagiti sins ta daytoy sin nga mararamidan tayo dahiti nga talaga iti mangpirdi kada di relationship tayo kanigan so DJ laang Brad Alvin. Thank you, Sis Annie. Okay, so nalawag din yung baga ni Sis Annie, we have been forgiven and God remember no more yung ating sin. So this is our confidence nga talaga nga masidag king ko na napasanto tayon ko na nangarod jay binasa tayo. Okay, so tamagan tayo pa ni Sis Marjorie no anamat ti mapampanunot na kadetoy. Awan very clear and dagiti imo na nga in bagada aya. Para kanyak lang talaga matkat in addition datan kumbaga amin nga basbasol tayong ket talaga nga nabayadanan nga buon paid in full atal talagan iso nga awang kuman DJ reason nga kunaan tayo ko mga tao aklang iso nga normal lang nga makakumitak pa lang iti basol kasi nga min normally iti thinking dagiti daddo manukwa ngem ti kinapudno na atal talaga ket once nga inawat tayo ni Jesus Christ anapudno iti biag tayo ket kabulbulon na met di jayan iti talaga nga panang ugas na kumbaga kada tayo nga namimpinsan kadagiti anyaman niya basol nga dapay lang kada tayo so masapul lang talaga nga daytoy faith uno pamati tayo kadijay inaramid ni Jesus Christ DJ bagi na kendara na nga DJ dara na guys ijay cross when he sacrificed himself for us ket iso kuma iti laglagipon tayo ken kasi kumamat nga lalo pa nga umunod kuma dijay love tayo kang kuana ket resulta na met detoy iso dijay agbalin tayo metten nga aware wenno conscious every time nga adda dagiti ammo tayo nga naaramidan nga hanga nasayaat wenno makay-ayo kang kuana instant kumang adda dijayan ti heart tayo kan panunot nga diti agbabawi nga dagos ket dumawat met iti pamakawanta hamat nga impossible nga mabalin tayo nga agbiag diti lubong nga kas anak ti Dios ta isumot talaga iti plano na para kada tayo the moment nga in-restore na nga min DJ relationship tayo kung kuana iso nga it's not yet late para kadagiti kakabsat nga agboyboya man ita if there was a time nga naawan iti faith wenno bimaaw iti pamati tayo ket imadayo tayo ken ni God this is the time ito nya talaga nga amirisen tayo ket let us go back to the Lord DJ laeng sir.
Thank you, Sis Marge. Okay, so nalawag dagiti pinangilawlawag dagiti talo panelist tatta kabsat netoy point number 1 tayo, no? So we are forgiven through Christ's blood. So it's a challenge to it's a one na talagang agtultuloy tayo nga rod nga agbiag nga nadalos iti sangwanan iti Apo Diyos. Hantay nga subyanan dagiti basol nga nararamid tayon. So we are now clean and therefore we should continue to live as clean and holy in the sight of God. Okay, so intay ti may kadwa nga puntos tayo kakabsat. Nati kunana we have confidence to approach God through Christ's blood. Okay, so naadnan tayo iti talged nga umasideg ken Kristo gapo iti darada. Ti talged tayo nga umasideg iti Dios ket saan nga dagiti bambanag nga adda kada tayo wenno naramidan tayo no diket di ni Hesus Kristo anang isalakan met lang kada tayo. Amin. Okay, so dinggan tayo man kini Sis Ani no anati makunana kada ito'y point number 2 tayo. Sige, thank you Sir Nathan. Dato'y point number 2 kakabsat. Itatay ket confidence ay itatay point 1 is talged tayo ket ni Apo Jesucristo kada ti pannakapakawan dagiti basbasol tayo dayti may kadua ket talged tayo nga umasideg ken Apo Jesucristo. Ket ito iti mai-share ko ket the moment nga adda ni Jesus Christ kada tayo, we receive Jesus Christ iti life tayo. We have this overall confidence iti amin nga aspeto ti pinagbiag tayo. Number 1, dijay pannakapakawan ti basbasol ken di daduma confidence tayo nga dumawat ken kuana because he has given us dati nga dati nga promise nga umawag tayo ken kuana iti Abba Father. Awag datayo anak na tayo ket kas may nga anak natural lang ken kuana, normal lang ken kuana iti umawag wenno umasideg iti ama ken agdawat kadagiti bambanag nga tarigagay tayo wenno dagiti banag nga dagiti concerns iti puso ken panunod tayo. Ken may katlo, confidence tayo wenno talged tayo kadagiti iti protection nang nangruna deti panaggingined itatta talagang adda deti pinagbuten aya nga mapanunot nga talagang what if adaman na pigpigsan nga ginggilid nga mapasamak ni ngamin adda talaga deti initial nga response iti flesh tayo deti pinagdadanag tayo dagidaduma adda iti ngimato iti blood pressure na nag-high blood da because of that idaduma siguro handa nga nakaturog during that time nga talaga nga napasamak DJ ginggilid. And the fourth one is confidence kadagiti banbanag nga aramiden tayo when it comes to iti pinagtulnog iti pagayatan ti Apo. So nga the moment kakabsat nga adda ni Jesus Christ kada tayo wherever we go marik na tayo nga talaga di peace gitalged nga talaga nga anywhere ni Apo ti adda kada tayo. So nga iti rabii ti may isang anak ti Dios ket ni mas lata iti turog na numantay adu nga talaga dagiti parikot met but iti may isang ket kita ket di kakabsat ket detoy talged tayo nga kadagiti banbanag nga example detoy ada dagiti banag nga pakarigatan tay siguro dagiti dumdum nga itatta mabalin nga nanang wenno mabalin nga dagiti estudyante wenno sinuman kasi talagang adu dagiti pakasuutan adu dagiti testings nga paka-expect nga ma-experience tayo ngem iti maysa nga promise digan kakabsat ijay Philippians 4:13 nga kunana dijay I can do all things through Christ who gives me strength. So, ni Apo iti mangited kada tayo iti physical nga pigsa, iso na iti mangted iti nakapapigsa iti pamati tayo whenever dati ket kumapsot. Iti kumat nga makita kakabsat nga no daddo maket tigayam confidence ko ket agapupay lang iti bagbagi because when I am being placed in a situation nga medyo makita nga hangko kaya nga obraan ti maysa nga banag iso dati agdanag akon. But if I have Jesus Christ in my life
ket amok nga talaga iso na, then I should not worry because I believe in Him nga awan iti ipaay na nga problema iti biyag ko wenno parikot wenno test iti biyag ko ngahan ko nga kaya. So every morning kakabsat deti nakapinpintas nga confidence. Sometimes iti agmalem nakadado nga talaga dagiti ma-encounter ti nga problema. Siguro dagiti padak nga agtrabaho, dadto mga talaga ket saan tayo nga masarapa dagiti deadlines. O dagiti kumikom, dagiti met siguro daduma, mabalin siguro nga dagiti parikot iti pamilya. Ngem kumamang tayo kani Apo Hesukristo ta iso na nga iti paggapuan iti talna, paggapuan iti ragsak, paggapuan He is our comfort. So DJ laeng, so kakabsat laglagi pun tayo nga Jesus Christ is our only confidence. Iso nga pahalagahan tayo nga talaga DJ relationship tayo kay Kwan. Hantay ka di nga pagpaspasugnodin ti Holy Spirit because whenever makaaramid tayo ti basol ket dati ti mang weekend kada tayo agbalin tayo nga powerless. So nga liklikan tayo dagiti basol. Let's overcome dagiti basol tayo. Tapno iti kasta ket we will be more confident nga mga approach kani Jesus Christ. And tikonak nga rodan, we are children of God and we are living by God's grace. Awan iti sanikwa, haan nga gapo ka DJ kinalaing tayo, haan nga gapo ta adda ti kwarta, wan adda iti position tayo. Because amin dagitoy kaya nga awanan ni Apo kas lang ara dagiti nabuya tayo kadagiti na dumadumang nga pos Ilocosur Abra mabalin nga nakapimpintas nga balay kabarbaropay lang may sala nga gingginad ket narba. So nga usa talaga nga ti confidence sayo dapat ket haan nga kadagiti banag nga adda kada tayo wenno dagiti position wenno dagiti nagungunod tayo nga adal, but our confidence should really come from our Lord Jesus Christ. Ay laang kakabsat, praise the Lord. Thank you, si Sunny. So nakalawlawag yung pag si Sunny that our confidence is in the Lord Jesus Christ. Ang dagiti banbanag nga dakada tayo. So malagip ko nga rodmat kakabsat iti ginggened ado even siya ket talaga nga tinawagak ket ni Apo Hesukristo. Okay, so hang dagiti it's the talaga nga masarakan lang kin Apo Hesukristo ni confidence tayo that He is able to protect us. He's able to do everything. Okay, so ano man yung problema, okay, si Jesus Christ ang sagot niya. And therefore, we should approach Him. Okay, so siguro ato pa may nayo katagiti kakabsat tayo. Awagan tayo ni Sis Marjorie. Okay, dapat may makuna na met kadetoy. Wan nagpudno launay kakabsat nga ti confidence kan ni Jesus Christ lang. May share ko lang dito yan may sa verse iti Jeremiah 33:3 ibasak lang ako na nakat awagan nakat sungbatan kanto. Ibagak to ken ka dagiti nakaskas daaw ken naindaklan na banag asaan mo pay nga ammo. Iso nga ibagbaga na dito talaga nga ni Apo Diyos mismo, ni Apo Jesus mismo ket aw-awisan na tayo nga umasideg kang kuana. So apay ka di nga adapay lang ba dagiti panagduadua. So encouragement kada tayo amin kakabsat ken kada kayo nga naka-tune in agdangdang ita nga hantay ko man nga agalumiim nga umasideg kani Apo Jesus. Iso namot talaga iti talaga nga pagtalgadan tay laeng He is the most faithful one at uray datayo ket makaaramid pa lang iti basol faithful lat ta iso na kada tayo. So nga ditay ana ba ngamin dagiti daduma no ka nga makaigawid kada tayo nga umasideg nalabit nga adapay lang dagiti kaslang kumabasol nga hantay nga napukaw no wenno dagiti kunada itatayen dagiti baka agdandanag kakasjay wenno worries iti daytoy nga lubong but honestly ket our security is in Christ alone. Oo, idi ma-share ko lang mat idi naginginin talaga ket may sa akmat idi ijay ayan ko. Ngam talaga ako nakat the Lord protect us. Kasi iso namat lang talaga iti makaprotect kada tayo awanan iti sa bali iso nga no if Christ is in you no talaga nga adda kada tayo ni Jesus Christ hantayo nga diti basta-basta nga diti
masway kumaga po ka dagiti paspasamak ta expected mo atal talaga dagito yun asi dengar ti ayon ni Apo iso nga anapay bati obraan tayo talagang agko ti tayon talagang umasideg tayo ken Apo Jesus hanya dagiti banbanag diti lubong iti pagsarakan tayo iti security tayo nila ang Jesus Christ. Praise God. Thank you, Sis Marjorie. Okay, so napintas niya imbaga ni Sis Marjorie. Kuti-kuti kayon, kakabsat. Umasilig tayo kini Apo Heso Kristo. Okay, so Brother Aldwin, kuti-kuti ka tam bro. Naminahin mo. Oo. Ato dagi na baga dagi tay pada nga panelist ya, gagayam ken kakabsat, ti lang may nayong ko. No nadalos iti konsensya, iti imatang ti Diyos, adda talaga DJ to read ken DJ kumpiyansa iti iya sideg ken ni Apo Jesus ken ni Apo Diyos. Ta nung amin nadalos iti konsensya, ada DJ husto nga relasyon ken ni Apo Jesus ket iyari ko man iti relasyon iti ditoy lubong nga no kumag best friend no ada DJ Basol no ada DJ madinga na inarami DJ may isa nga tao iti best friend na ada DJ panagalumiing iso DJ ko na ni si Smart si Tatay nga awane nga ada DJ panagalumiing kasi ada DJ madi nga inaramid na no DJ kaslang mang judge kasi kuma no apay nga kasi iti aramid na ket kastamat iti relasyon ken ni Apo Dios awanen iti dapat no napintas na talaga iti relasyon ken ni Apo Dios je husto a relasyon awanen DJ panagbuteng nga iti yasideg ken ni Apo Jesus awanen iti panagbuteng nga mangirwaragawag iti sasauna ta ngarod nadalos iti konsensya nga detay kuma klaro nga relasyon ko kuna Apo Dios ket husto wenno nasayaat wenno napintas awanen DJ pinang ni yalo panagalumiim nga mangi-share jay sasauna ta ngamin nariga ta talaga DJ agi-share iti sasao ti Dios no saan mo nga may biag dagi jay may share mo so nga iti kumpiyansa iti tured nga yasideg iti ken ni Apo Dios ket DJ addaan iti napindas a relasyon iso talaga iso nga rod nga no daduma saan nga dagitay status mo iti biag DJ current status mo iti biag kaputa religyoso ka kasi ba saan nga kasjay gaputa nasingpet ka nagbalin kan nga nalinteg iti matang ti Dios saan nga DJ iti kumpiyansa no digad DJ pammati ken Apo Jesus nga gapo iti dara na ikatan DJ barrier kuno DJ barrier iti nagbaitan ken ni Apo Dios paban ken ni Apo Jesus ket DJ iti rumbeng kasapulan nga madaan iti tultul iti maysang namati ken ni Apo Jesus na adan iti relasyon ken ni Apo Jesus nga napasublin na talaga DJ relasyon nga naperdi ket tila ang obraan mamati nga napakawanen nagiti basbasol ken agtultuloy nga agbiag iti pagayatan na iti naldaw-aldaw saan nga detay iti mentalidad nga tunbigat iso ti panag-obey ta adda lang agbara kita ta siya no di kat jay inaldaw nga panagtulnog
iti pagayatan ti Dios isu ngarud nga kasapulan nga DJ maagbalin nga napudno wenno faithful iti panag-quiet time tapnon iti kastak ket tultuloy DJ feeding ni Apo Dios iti tunggal maysa tapnon iturong na tayo iti husto nga dalan ken DJ pagayatan na wenno DJ pagayatan na. DJ lang sir. Okay, thank you, Brad Aldwin. So nalawag DJ imbaga ni Brad Aldwin kan nagiti kakabsat tayo ngayon muna nga nang i-discuss na ti point number 2 tayo. Okay, so tatayin tayo mat iti point number 3. Panana ditoy, we have a right relationship with God through Christ. Okay, so at dati pudno nga relasyon tayo iti Apo. Gapo iti pudno apamati tayo ken ni Heso Kristo. Wenno ni. So tata awagan tayo man ni Sis Marjorie tayo so ti mangilaw-lawag kada to nga point number 3 tayo. So that we have a right relationship with Jesus Christ kunan naaya kakabsat ken kagayam. The DJ the moment ngamin nga inawat tayo ni Jesus Christ as our Lord and Savior, that's also the time nga na-restoran digitay broken nga relationship tayo kung kuana ket diti nga relationship bunga iti ayat na kada tayo nga talaga tapnon iti kastakit haan tayo nga mayadayo iti Dios iso nga God made us whole again diti biag tayo diti relationship tayo kung kuana talaga na restore na completely iso nga iti kumagol ti tunggal may sa itattan ket mapanatili dijay nga right relationship kung kuana babaen iti panang pauneg iti diti intimacy tayo kung kuana kasano ba nga maaramid daytoy may nga wagas ket isu daytoy faithfulness iti pinag karon iti personal devotion babaen iti panagbasa iti sasao ti Dios kastapay nga iti panagkarkararag no dadduma talaga nga daytoy no adagayam mo't iti relationship mo talaga ket ipalagipan na ka talaga iti Holy Spirit. So the moment nga makariingak talaga iti bigaten, DJ talaga ti umuna nga umay iti panunot kon nga iso ti umuna nga prompting nga mangagak iti bigat. So kasapay matno diti sakbay nga maturugan ti Rabi talaga nga umay met DJ panangipalagipmanan iti Holy Spirit nga agkararag. So not only iti Rabi nga talaga so anytime anywhere the Lord is waiting for us iso nga ano diti term ko diti ko mapanatili ko talaga DJ nadagket nga relasyon tayo kung kuana kasmat it how we relate with our families uno dagiti loved ones tayo kasi kumamat iti kinadagket tayo kani Apo Dios so diti focus tayo kung kuana way of panagipakita DJ love tayo mat kung kuana diti haan kumamatan nga diti mababain nga talaga nga mangipakita nga diti identity kini God ket isumatan iti kahit ko makita iti sabsabali. So anapay badagijay I want to be diti kahit kumat nga ag-serve kini Apo Dios kas may nga panagipakita kini Apo iti panagyaman ko iti ayat na kanya ken may application ko dijay iti relationship ko kung kuana is iti panagtultuloy nga panangiproclaim kadagiti sasauna iti ebanghelyo na tapno ti kasakat at adumot nga tao iti mabless ken maka-experience met iti agbiag nga adda iti Dios iti biag na. So DJ lang sir. Thank you, Sis Marjorie. So nalawag DJ imbaga ni Sis Marjorie nga ano talaga. So yung broken relationship natin na-restore na yan. Okay? Yun yung isa puso natin and therefore we need to sustain yung ating faithfulness sa Panginoon. And of course, yung bunga na is yun nga, the fruits of the Holy Spirit nga kada tayo should talaga mag-manifest sa ating buhay.
Okay, so let's go also to Sis Annie. Okay, no, napay ti may buray na met kadating point number 3. Sarurungak lang DJ ni iba gani Brad Alvin kani ay ni Sis Marge panakuma DJ DJ panakaadda iti pudpud no nga relationship kani Jesus Christ. So nakitak ditoy nga the moment nga husto DJ relasyon ko kani Apo Hesus Kristo umuna ma-restore di relationship ko kani Apo Dios Ama ken it follows di pan naka-restore mat wenno pan nakaipasubli DJ napintas nga langin-langin ko kadagiti tattao iti aglawlaw ko kang ronaan na umuna iti pamilya. So I remember the life ko mat idi kakabsat, idihan ko pa talaga nga namamo ni Jesus Christ nga talaga nga adadagiti struggles mat iti agasawa. So nga but that moment nga umununag iti relationship ko kani God, every time nga quiet time na as I meditate and reflect on the words of the Lord, makita very clear dagiti kayat ni Apo nga dapat nga aramidot iti pinagbiag ko dagiti character, dagiti kinatangsit, kinapangato, nga dagiti nga talaga iti mang pirdi iti relasyon ko iti sabali nga tao. So from that time on, talaga nga ijay ko nga nakita iti pinagbalo iti relasyon ni mat nga agasawa, nga unti-unti nga naikat dagitay saan nga panagkinaawatan. So I really praise the Lord kakabsat. Siguro iti kabayag mo't iti panakamamu ko ni Apon kat ma-obserbar ko nga iti relasyon mi nga agasawa kat awan mo ten dagitay panagapa ko mga kaslang idi. Oo, so I really praise God nga dahil iti siguro makunda nga kadadakpilan nga regalo nga mabalin nga maawat tayo DJ ma-restore iti relasyon tayo within our family. Ken kastamot no dagiti opisina tayo dagiti relationship tayo iti sabali nga tattao ket unti-unti maten nga maornos iso nga itoy iti may nga verse madyak lang matandaanan but the challenge of Apostle Paul kada tayo kakabsat ket to be the light and to be the salt. Oo, apay nga salt tada tayo nga talaga ti agbalin nga asin kadagiti luglugar nga ayan tayo. Let's be a witness, let us testify iti kinasaya at ni Apo ta adu nga talaga kakabsat dagiti haan nga makamamo ka ni Jesus Christ and dati pudpud no nga relationship. So dapat nga talaga let us also share to them who Jesus Christ is, ken tulungan tayo mag-isuda nga talagang agrow, tapno iti kastakat adda iti panakapapintas iti pamilya tayo. So, kuna na nga ron, di ba? The family that prays together stays together. So, very familiar dati nga verse kabsat, but it should start within us. And let us, let us bring in the light. DJ kung makita iti tao kada tayo kat ni Jesus Christ. Dagiti pagubraan tayo, dagiti lugar nga papapanan tayo, warihan ti ibagbangad da tayo kat Kristiyano tayo, but they can see na ay kakaiba dati nga tao. They will see a difference in us. So we are not doing this tapno laang maipakita ti sabali nga tao, but this should be a natural outflow dati ket resulta laang DJ pan nakaadaan tayo iti pudpud no relasyon kani Apo Hesus Kristo. So ako ni ko na ni Sis Marge idatay pahalagahan tayo dito relationship tayo because this is the most important relationship among all relationship. Gapo ta daytoy ket hanlang nga itirabaw ti daga, but even ijay biyag nga agnanayon ket daytoy to ket ma-maintain dati nga relationship kani Jesus Christ. Thank you, Sis Annie. Okay, so nalawag din baga ni Sis Annie, DJ natural outflow, DJ relationship tayo kini God or Jesus Christ is also a right relationship with other people. So talaga mo't ngagmanifest saya. So kaya nga ano na great commandments tayo pa great commandment. Ano na tayo baga tayo di yan if you love God, then automatically nga talaga mo't nga we love other people. Okay, so Brad Aldwin, Wan kakabsat, nayunak lang dagi jay ko naibaga dagiti kakabsat
imun una nga panelist giti ni bagada. Ket para kanyak met iti pudno nga relasyon ken ni Apo Dios ket DJ panagbalin ni Apo Jesu-Cristo nga sentro iti panagbiag iti biag. Ta no ngamin ni Apo Jesus iti agbalin nga sentro amin nga aspeto iti biag ket isuna iti umun-una. Isuna iti no sentro ko natin ngamin gagayem ken kakabsat ket isuna iti nakaitutukan ti imatang tayo iti mata tayo. Ket no kastoy iti mapasamak iti biag iti tunggal maysa nga addaanen ni Christ iti biag na talaga nga iti inaldaw-aldaw talaga nga isuna iti ni Apo Jesus iti agbalin nga prioridad, priority. Amin-amin nga desisyon isuna iti talaga nga masurot na siya ba. Ket iti no kasta iti mapasamak iti makitak pay nga maysa iti DJ agbali di lifestyle. Ti lifestyle iti maysa nga tao nga adda ni Apo Jesus nga sentro iti biag na ket talaga nga faithful iti panag quiet time, the word time ket talaga nga umun-uneg iti panakaawat. DJ panag prayer, panagkarkararag ket talaga nga agbalin nga detay consistent, madalas di ba oray sa dino iti ayan talaga nga adda DJ panagkararag panang-knowledge ken ni Apo Jesus iti kankanayon. Ken kastapay iti DJ panangiwaragawag iti sasao ti Dios. Daytoy talaga iti pagayatan ti Dios iti tunggal maysa nga iwaragawag na iti ebanghelyo iti sabsabali. Daytoy talaga iti naindaklan nga calling iti tunggal maysa. Kastamet nga saan lang iwaragawag iti sasauna no di ket tulungan pay dagiti tattao nga umasideg talaga nga napudno ken ni Apo Jesus. Ken kastamet iti maysa pay nga resulta DJ no ni Christ iti sentro iti biag ket DJ adda DJ tarigagay nga makipag-participate no DJ maki-fellowship iti kakabsat ken Kristo. Dagiti Bible study kaslang daytoy lifeline, daytoy panag-attend ti Sunday worship service or ay virtual laan. Kakas jay iti resulta iti adda DJ hunger and thirst iti sasao wenno panangam mo ken ni Apo Jesu-Cristo. Ket daytoy nga rod iti nakitak nga kasapulan nga application iti biag ko mas lalo pay nga umun-uneg tapno iti kasta ket ditay hanak nga alisto nga maalilaw iti sabsabali mo iti kapuso. Diyan lang siya. Thank you, Brad Aldwin. So talaga nga binsa-binsa ni Brad Aldwin nakasanot eramidon tayo. Okay, so gaputa naalalisto di oras tayo kapsat. So awagak ni Sis Marjorie tayo so ti Mangted na ti pinakasama rin tayo. And of course, DJ final challenge mo ten kada tayo amin tatangarabi kakabsat. Sis Marge. So praise the Lord kakabsat. Nagpipintas digiti na discuss tayo aya. So as a short summary, medyo umunang ako na nang napakawan tayon babaan iti dara ni Kristo. So kas na pag discuss itatay masapulan nga idyan tayon digiti anyaman nakita ti basol
ana man a klase iti basol masapol nga mai-out dagijayon iti biag tayo tapno ti kasakit mawaya-wayaan tayo metten nga agserbi ken umasidag iti Apo. Hindi ti sumaro no, talaga nga ni Jesus Christ lang iti talged tayo, wenno confidence tayo. Iso nga umasidag tayo kung kuana, masapol nga i-overcome tayo amin dagiti possible nga hindrances tayo gagayem ken kakabsat. Tapno iti kasakit awanan iti makalapod pay. Iti asidag tayo kung kuana. Si uuray akanayon ni Apo Jesus kada tayo iso nga let us come to Him. Ken diti maikatlo diti right relationship maadaan tayo lang atal talaga kadaytoy no adda dijay pudpudno nga panangawat ken panamati tayo ken ni Apo Jesus kas Dios ken mangisalakan tayo. Iso nga agbiag tayo met kas ken kuana ket haan nga imposible dijay. So let us surround ourselves kadagiti tattao nga asideg iti Dios masapol nga diti aglalo kadagiti kapamilya iti Apo adda dagiti leaders tayo nga katulungan tayo dagiti Bible study leaders tayo iso nga i-encourage ko ti tunggal maysa nga agbalintay ko mga faithful kadagiti Bible study schedules tayo dagiti cell groups kastapay nga adda ko maditay daily nga panaki-communicate tayo iti Apo daily nga panagbasa tayo iti word nata ditoy talaga ket adu dagiti ipakaammo ti Apo kada tayo nga rebbeng nga maamuan tayo ket itoy met nga talaga nga aggrow pa iti spiritual panagbiag tayo gagayem ken kakabsat iso nga moment by moment nga rod talagang ni kumaapod Diyos iti adda iti panunot puso tayo tapno ti kasta dagiti met aramiden tayo haan tayo nga mayaw awan no talaga nga ni Apo Jesus ti adda kada tayo no husto di relasyon tayo ken kuana automatic dagiti aramiden tayo ket i-commit tayo met ken kuana tapno ti kasta ket maamman tayo nga rebbeng na nga iti pagayatan ti Apo iti aramiden tayo iti biag tayo. So dijay laeng kakabsat let us continue to agserbi ken ni Apo iti biag tayo. Thank you, Sis Marge. Okay, so let's continue to serve the Lord. Okay, so tatang rabi, awagak ni Sis Ani, tayo ti mangiburay na tayo ebanghelyo kada tayo amin. Praise the Lord, kakabsat. Datoy topiko tayo itatakot at dagiti na susuro tayo ng kayat ni Apo nga ipalagip kada tayo gagayang kakabsat no anya ba nga talaga iti purpose iti wano anya iti meaning iti dara. So nakitain tayo in the Old Testament, makita tayo nga iti dara ket inusar da daytoy tapno iti kasta ket dagiti ruangan dagiti balbalay during that time. Iso ti inkabil da nga sinyales tapno iti kasta ket espiritu ti patay ket haan nga mapan kadeta nga balay and adda dagiti na spare kakabsat tapno iti kasta ket haan nga matay dagiti inaunaan da nga anak. And even in the Old and New Testament, makita tayong iti pinag-offer da dagiti animal aya detay talagang agpadara da kunada. So dijay nga usaren da tapno iti kasta dagiti basbasol dagiti basbasol nga mararamidan ket dagiti ket mapakawan. Ngem detoy lesson tayo itata anya nga dara ti bagbagana ditoy anya nga klase iti dara iti na isakripisyo para kadagiti basbasol ti sangalubungan. Isu daytoy iti dara ni Apo Hesukristo. So nga kunan na ito Hebrews 10:19-20. Isut gapuna kabsat nga adda waya-waya tayo asumrek asitutured iti kasasantuan adiso gapu iti dara ni Jesus. Inlukat na kada tayo ti baro ken nabiyag adalan alumasat iti kortina kayat na asawen ti bagina metlaen. So dito'y tayo nga makita kakabsat nga babaen iti
dara ni Apo Hesukristo, daytoyen iti nangited iti dalan para kadagiti amin nga tattao numan pay nagbasol tayo amin, nulakit dita tayo ket mamati tayo nga ni Apo Hesukristo, na tayo isuna para kadagiti basbasol tayo. Ket patsyen tayo dati nga inaramid na ken awaten tayo isuna iti biag tayo as our Lord and Savior. Ken nga saon kakabsat ket biag nga agnanayon iti inkarina kada tayo. So nakitaan tayo, iti agda masiguro amirisan tayo kakabsat. Anya kadi iti paggapgapwan iti talged tayo para iti pannakaisalakan tayo. Maibaga tayo kadi nga maisalakan tayo, gaputa datayo kat nasingpet tayo, gaputa datayo kat mapan tayo mat makilismisa, gaputa datayo kat agkar kararag tayo mat, wano mabalin nga ibaga tayo nga we are confident nga naisalakan tayo, gaputa amu tayo mat iti tumulong iti pada tayo nga tattao. Kakabsat iti pannakatay ni Apo Hesukristo ijay cross, dayto iti nang waswas, iti talagad tayo wano confidence tayo, iti bukod tayo nga aramid wano bukod tayo nga bagi. Kay na saon, kayat ni Apo nga maawatan tayo, nga ti pannakaisalakan tayo, it's only by His grace, babaan ni iti grasya na laeng, han tayo nga talaga nga kaya, nga isalakan iti bukod tayo nga bagbagi. So ngayon, the moment nga no talaga nga pudpud no nga datayo ket namati tayo, inawat tayo ni Jesus Christ, akas Dios ken mangisalakan tayo. Normal lang nga rod matkabsat nga talaga nga agtulnog tayo ken kuana, dijay ko na ni Brad Aldwin itatay ket i-desire tayo iti makitungtong ken kuana, i-desire tayo nga maadaan tayo nga talaga iti oras para kadagiti nga banbanag, dati pinagatendar tayo iti lifeline, iti topic review, pinaggatendar iti Bible study, nga ora iti apagbiit nga panahon lang kakabsat ket maparubruban di siya pamati tayo kini Apo Hesukristo. And as a result, normal lang mat dapat nga talaga nga ited tayo iti life tayo nga iwaragawag tayo mat iti asasao ni Apo. Kan iyam ammo tayo ni Apo Hesukristo, ipakaammo tayo iwaragawag tayo ni Apo Hesukristo kadagiti amin nga tattao nga saan pa nga nakamammo ken kuana. So nga rod kapsat no sika itatta ket na-realize mo nga at some point ket tipay lang ayan ti confidence mo iti pannakaisalakan mo ket iti bukod mo nga bagi, awisen na kaitata ni Apo Hesukristo nga dumawat iti pamakawan ken at some point oray ko nating iinawat ni Apo Hesukristo nga haan tayo pay kayat nga talaga nga ited dati life tayo ken kuana nga agtulnog ken agaramid ti pagayatan na awisen na kay itata nga agkararag ket idalan kayo nga rod. Let's all pray kadati nga kararag nga naimpapuswan. Idalan kayo nga rod kadati nga pinagkararag. O Apo mi nga Dios, aminek ngano dadto maapo ket iti talged ko ket agapu pay laeng iti bukod ko nga bagi. Adu Apo dagiti panursuro nga saan ko pay nga talaga nga naipapuso ken naawatan. Ngem ita nga gundaway, Apo dumawatak iti pamakawan mo ket umasidegak ken ka. Tada kayo lang Apo iti pudpud no nga dalan, da kayo Apo iti biag, ken da kayo iti kakaiso ng dalan tapno makasubliak ken ni Apo Dios Ama. Ket manipud ita Apo tulungan nak nga rod nga agbiag nga adayo iti basol ken agtulnog iti pagayatan niyo. Ket manipud ita tulungan na karod Apo nga agbiag nga mayan natop iti pagayaran. Dahil iti dawat ken kararag ko tinagan na Apo nga Jesus. Amen. Unmute ka, sir. Nakamute ka, sir? Thank you si Sunny. So mamatiak nga nagitigdingdingheg ket lagamat na tignay dagiti puso da ket masidig da iti Dios tayo. Okay, so Brad Aldwin, nagitay announcement tayo tata nagiti tarabi.
Sige, wen gagayem ken kakabsat nagpintas dagiti nangagantayo nga naiburay iti daytoy nga rabii ket iti panaka-application na gagayem ken kakabsat ket awisen kayo nga danggay akan kanayon daytoy lifeline nga mangangay iti tunggal Miyerkules 6:15 PM iti Rugina ket iti panag-join nyo kadaytoy lifeline gagayem ken kakabsat ket mabalin nyo nga iburay mo daytoy platform iti Facebook iti friendsyo dagiti amamuyo iti kapamilyayo ket daytoy nga lifeline topic review isumot laeng DJ mas broad nga panaka-i-discuss daytoy lifeline topic nga tapnon mas maawatan tayo ken daytoy ket revelation ni God iti tunggal maysa ket daytoy ket mangangay iti Thursday to Tuesday ket connect kayo kadagiti leaders yo kagayem ken kakabsat no anya nga oras nukwa ket iti daytoy day in prayer and fasting wenno di IPF gagayem ken kakabsat ket nasken launay iti biag iti maysa nga addaanen ken ni Kristo iti biag na tapnon mas mapapaunad iti pannakaawat iti sasao ti Dios ken mas intimacy tayo kani Apo Dios ket daytoy ket mangangay iti first Saturday of the month so tunno daytoy nga bulan August tunno Sabadon gagayem ken kakabsat damagan nyo kadagiti leaders yo gagayem no kayat yo iti mag-join ket daytoy freedom in Christ kalkalpas na idi Sabado ket tunno August mao di nga Sabado malin iti pannakaangay na so daytoy Sunday worship service at the face to face ken iti YouTube ket no masango yo nga umay maki face to face ijay no kwa top building gagayem ken kakabsat ket mangrugi iti 8:30 AM ket daytoy Pisol isu dagiti agatendar iti dagiti nakapag FIC wenno EGRN gagayem ken kakabsat so connect lang kadagitay leaders ken daytoy Luzon Leaders Regional Conference nga maangay inton August 26 to 29 2022 ijay Tarlac let's pray gagayem ken kakabsat nga daytoy ket maka-attend tayo amin God's provision iti tunggal maysa so dijay lang gagayem so closing prayer tayo nga rod. So let's pray. Amami nga nasantuan ken managayat agyaman kami Apo Dios dagiti sasaom nga ingkam nangigan nga adu Apo Dios iti nasursuro mi O Lord God tapno iti kasta mapasayaat Apo Dios iti relasyon mi kenka ken naamuan mi Apo Dios iti kinapudno nga napakawan kami nga nananay babaen iti dara ni Apo Jesus ket babaen iti pannakapakawan dagiti basbasol mi addaan kami iti kumpiyansa wenno confidence ket situtured kami Apo Dios nga umasideg iti sangwana mo Lord God gapu met laeng iti dara ni Apo Jesus ket agyaman kami Apo iti naadal mi itatta ket tulungan na kami Apo Dios nga agbiag nga daan iti husto wenno right nga relationship ken ni Apo Jesus tapnon mas mapadayawan Apo Dios iti biag na ken kastamet iti biag mi ket mausar para iti pakaigloriaam ket bendisyon am Apo Dios iti tunggal maysa dagiti nag-participate dagiti nagbuya i-bless mo ida Apo Dios kankanayon mo ida nga
iti turong, O Lord God, iti pagayatam, ken kastamit iti pinangidalan mo, babaen iti Espiritu Santo. Kita kukam Apo Diyos, iti kakangatuan na dayaw, gloria ken panagyaman, nagyamang kami Apo Diyos, itantanok da ka, O Lord God. Tinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Okay, so dito nga rin tinagpatinggan na topic review tayo tatang rabi kakabsat. So, let's continue. Okay, so our faith with the Lord. Okay, so nagiti panelist tayo. Okay, so babay na tayo sa ating mga contacts. Hello. Thank you for joining, Kakabsat. God bless. God bless everyone. God bless. Thank you again for next joining See you week. again next Monday. Okay, so bye. Thank you. Bye.